¿Es posible sanar sin hablar de traumas? Traumas. Sí, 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 sí. Sí es posible sanar sin hablar de traumas, sí. Y a veces es lo más sabio, porque el trauma no siempre necesita ser contado para ser liberado. De hecho, revivirlo puede reabrir la herida en vez de sanarla. El alma no necesita detalles, solo necesita ese espacio para exhalar lo que guardó. Imagina una piedra arrojada al lago. El trauma es la onda que se va expandiendo. Muchos enfoques te piden que describas la piedra, su color, su peso, quién la lanzó, la trayectoria, etcétera. Pero tu cuerpo ya sabe. Y si le das un espacio seguro, silencio, respiración, presencia, las ondas se calman solas. En mi trabajo he visto a personas sanar profundamente, sin nombrar una sola palabra del trauma, a través de la indagación profunda, liberando la carga energética sin revivir la escena, con la imposición de manos, permitiendo que el sistema nervioso se reequilibre, con la hipnosis regresiva, no para revivir, sino para reparentalizarse, dar al niño interior lo que necesitaba entonces, con la limpieza energética, para desanudar y liberar esos bloqueos que producto de emociones mal gestionadas hoy producen enfermedades. No se trata de recordar, se trata de reparar. Y el cuerpo sabe cómo hacerlo. Si no lo forzas a hablar antes de estar listo. Por eso, si hoy sientes que no puedes o no quieres hablar de lo que pasó, está bien. Tu silencio no es obstáculo, es un límite sagrado. Y dentro de ese límite, la sanación ya está ocurriendo, porque el alma no necesita testigos para sanar, solo necesita respeto. Y si este mensaje te alivia, es porque tu cuerpo ya está liberando, en silencio.